Untuk kesempatan pada saat ini akan saya sampaikan cara menginstal Photosizer Pro full version. Untuk pertama-tama kita siapkan software masternya. Di sini FS Setup 209 karena versinya 2.0.9.5.2.4. Satu lagi, jangan lupa untuk patch-nya supaya bisa mendapatkan pro dan full version. Oke, langsung saja. Pertama kali klik dua kali. Oke. Next. Untuk accept kita centang, next lagi. Jika rekan-rekan mengharapkan untuk update pada suatu saat, untuk centang dibiarkan. Namun ini supaya tidak update, yang nantinya supaya tidak terblokir kembali, ini kita hilangkan. Setelah itu klik install. Jangan jalankan programnya karena kita masih ada jalan satunya, yaitu menjalankan patch-nya. Ini kita hilangkan centangnya. Finish. Setelah itu tahap kedua, patch yang telah kita siapkan kita jalankan. Di sini kita klik dua kali. Oke, langsung di patch. Ada komen semacam ini karena dia tidak menemukan file Photosizer yang mau di patch. Langkahnya yaitu ditekan yes. Kita cari, tentunya ada di C, program file. Untuk Photosizer di directory Photosizer. Nah, ini dia. Ini file yang akan kita patch. Langsung klik tekan open. Proses patch sangat cepat. Ini hasilnya, patch it's okay. Selanjutnya kita hilangkan saja. Oke. Proses install sudah selesai. Kita coba untuk menjalankan Photosizer. Apakah sudah betul-betul pro dan full version? Kita jalankan Photosizer. Di sini sudah tertera adanya Professional Edition. Sedangkan untuk fasilitasnya juga sudah bisa kita jalankan. Ya, ini dan sebagainya. Sekalian untuk mengecek satu kali lagi bahwa ini harus tidak kita update, tekan option. Ini kita hilangkan. Ini sudah Pro Edition full version. Oke, untuk install selesai, silahkan mencoba. Terima kasih. Sampai jumpa lagi.